kone mwa, mo problem se mo mama. Get mwa, mo'nn fer bel bel letid mwa. Selman mo pa'nn fer letid parski mo kontan aprann. Mo'nn fer letid parski mo pe sove depi sa lakaz la. Mo nepli kapav. Toultan pe rod garson pou mo marye. Toultan pe dir fer sesi, fer sela. Toultan, koumadir, tou zafer li bizin kontrol mo lavi. Mo pa kapav, mo enn adilt, mo anvi pran mo responsabilite. Mo pa kapav nek toultan dan zip mo mama koumsa. Mo'nn fer bel letid. Mo'nn fer letid, mo'nn fini tersier, mo'nn fer zis tou, mo'nn enn doktora. Selman mo ankor anba zip mo mama. Kouma mo pou fer pou viv dan mo lavi? Kouma mo pou fer koumsa? Toultan avek so bann, tu dois repasser tes vêtements avant de sortir. Qu'est-ce que tu vas emmener pour déjeuner? Me mo enn gran piti mwa, les mwa debrouy mwa. Kouma mo pou fer? Kouma li ti fer li, so mama ti res dan so zip? Kouma li ti fer li, pa ti debrouye? Kouma, mo nepli kapav. Kouma ou fer pou res ek ou mama? Mo mama toulezour li deryer mwa. To pou met sesi, to pou met sela, to pou sanz redo, to pou sesi, to pou sela. Mo pou sanz redo, mo nek sanz redo, mo nek fer tou zafer dan lakaz, mwa. Mo pa la pou netwaye, mwa, mo pa la pou netway lakaz. Kot lot dimoun pou netway lakaz? Kifer mwa ki bizin fer sa? Kifer tou zafer li pou vinn lev mwa dan gramatin, ouver rido partou? Ki mo ete, mwa? La, si mo ti res tousel la, gramatin, mo met mo ti lamizik pe pase, mo leve ler mo anvi, mo manz seki mo anvi, mo fer seki mo anvi, mo sorti mo linz pa repase. Ay, ti pou enn mari lavi. Mo ti pou kapav sorti pou al ek mo bann kamarad, sa ki demann mwa ki kamarad, kisannla, mo bizin donn nimero, nanye. Ah, mo lavi ti pou si korek. Mo ti kapav bwar seki mo anvi. Ay, mo ti kapav get fim ziska aswar, parski sinon li kontan tengn televizion aswar, li, mo ti kapav get fim, tousala. Ay, si mo ti res tousel. Ou panse mwa mo kontan koumadir mo seve koumsa la, mwa? Mwa mo kontan les mo seve boukle, mo ena enn zoli seve boukle, mwa, ou kone. Me toultan mama dir mwa met zel ladan, plak sa koumsa. Parski pa kapav sorti ek seve touf, parski mo ena seve krepi, mwa. Mo pou sorti ek mo fouzer lor mo latet, ki ou panse ou? Savedir ou la, ou pou nek i en, i en, i en. Mwa mo pe debal mo leker, mo pe fer ou konfians, mo pe dir tou seki mo ena. Ou pa pou donn mwa okenn solision, nanye ou. Non, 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 non. Ale do fout ou. Mo klian pe vini la, mwa. Ah, sa klian la bien an retar, hein? Ti bizin fini arive. Enn klian pe vini zordi la. Ayo, papa, pou vinn plin so problem ledan, mwa la, mo dantis, mwa. Ale, rantre, madam. Problem ledan la, korek, ki manier? Aret manz sokola koumsa. Pa ti dir ou sa lot fwa la. Ale, koze ki ena ankor la.